Itu ada terjadi kisah. Kisah Bibinian datang lawan Sayyidina Hasan Basri. Si Bibinian ini bisi anak, Bibinian juga mati. Jadi hendak petakon habar, kan bisa kalau orang dikubur dapat informasi daripada wali. Jadi petakon, wahai Syekh Hasan Basri, ulun ini meninggal anak sudah nah. Hendak minta amalan bang, supaya ulun bisa melihat bagaimana anak ulun di dalam kuburnya, atau di akhirat, atau kau ingin nyaman atau disiksa. Lalu Sayyidina Hasan Basri melajari memberi amalan. Satu amalan salawat kepada Nabi. Salawatnya ada, ulun kada tahu. Pokoknya salawat kita nah. Diberi amal. Setelah beramal, si bibini itu melihat anaknya, mamanya, bimimpi. Kan dia amalakannya, yakin orang bahari kan yakinnya kuat banget. Dilajari Hasan Basri salawat. Setelah diamalkan Sidin memimpi melihat anaknya dalam kubur diajar berkhidmat oleh malaikat. Diajar. Kepala ditumbuk, digantung. Kada nyaman digantung, dikapit dia sakit. Kita aja mau dikapit bini. Tapi omong kapitan yang itu lain. Jadi akhirnya sedih nama mama datang kepada Hasan Basri. Ya Syekh Hasan Basri, ulun mamtani dilihatkan Tuhan karena mengamalkan salawat nang pian bari, ulun dibukakan lawan Tuhan, dilihatkan bermimpi. Apa dimimpi? Anak ulun disiksa habis-habisan oleh malaikat, digantung nih api neraka jahanam di api. Menangis. Hasan Basri mendengar itu menangis. Sahabat-sahabat Sidin menangis juga. Maka Hasan Basri pun memberi amalan juga. Nanya amalakan ini ada pula amalan juga, amalakan ini diamalkan. Imba diamalkan salawat tadi diberi sama. Tiba-tiba Hasan Basri umpat juga beramal membaca yang itu. Tiba-tiba bermimpi. Syekh tadi bermimpi melihat lawan kekanakan nang itu. Kekanakan nang itu sekalinya bukan disiksa, tetapi diandak Tuhan di tempat nang tinggi dalam surga. Di kepalanya ada tajun mahkota nang menerangi langit dan bumi, luar biasa. Masuk ke maghrib bercahaya luar biasa, awaknya luar biasa, nur sebukuan, rumahnya nur, semua nur bercahaya. Betakon ujar nang kekanakan nang duduk di mahkota tadi. Ya Syekh Hasan Basri, pengen tahu dulu lah. Tahu Syekh Hasan Basri? Aku yang pertama ikam ini bahasa Banjar tuh asli. Ujar Syekh Hasan Basri, siapa ikam? Siapa? Sopo? Hah? Sopo? Sopo kamu? Sopo kamu? Sopo kue. Wadah kawannya. Sopo kue? Siapa? Ujarnya, ulun ini kulo. Hei penjenengan, kulo ini kanak-kanak, anak daripada perempuan yang minta amalan wan pian. Nang pian bari amalan itu untuk bertemu ulun. Anak perempuan nang si perempuan itu minta amalan nompian. Nah waktu supaya ulun anak bertemu ulun nih. Jadi itu akan tuh ulun ini anaknya. Maka ikam Hasan Basri kisah mama ikam disiksa, diajar habis-habisan oleh malaikat. Kenapa ikam buktinya sekarang ini kada diajar? Jadi ikam nyaman di surga. Bujur aja Sidin, ulun diajar waktu itu. Cuma waktu itu ada orang lewat di kubur. Melewati kubur, tiba-tiba ia membaca selawat di kubur itu. Kami jumlahnya kurang lebih 500-an orang di dalam kubur itu. Samu'an mu'adzabun. Kami diadab berataan. Diadab habis-habisan, termasuk orang kena adab. Ada seekor orang lewat membaca selawat lawan
kekasih Allah Sayyidina Muhammad, lalu pahalanya itulah menjadikannya ja'ala sawabaha, dijadikannya pahala amal itu untuk kami yang ada di kubur sebenarnya. Akhirnya ada suara dari langit panggilan, nada munadi. Apa panggilan hatipan itu? Hei para malaikat nama ajab, irfa'u, angkat adab, jangan diadab lagi. Semuaan yang di kubur ini kami sudah diampuni oleh Allah berkat Sayyiduna Muhammad, berkat salawat yang dibaca oleh pemuda itu. Jadi kita yakin salawat tuh Allah aja bersalawat, Nabi apa ngaran tuh malaikat bersalawat, apalagi tuh apa semuaan orang-orang bersalawat. Sudah jelas kalau orang bersalawat mustajab doa. Nah insyaallah pian bersalawat di sini nah pahalanya hadiahkan. Kan sudah jelasin insyaallah. Kamu abah kita termasuk juga berarti tuh, maka yakin abah kita yang meninggal, mama kita yang meninggal selamat dalam kuburnya berkat salawat, apalagi anaknya mendoakan. Ini nah untung mana mama sini bahalin Al-Quran imbah itu pernah diselawat barakahnya. Nah barakah itu kenyataan kita berbulik kepada kita, barakah itu kalian mentul pian anak tuh pindah nyaman hidup, pindah nyaman barakah benar. Nah pian ya kita ini barakahnya kelihatan aja. Ini bukan Habib, berkahnya luar biasa. Nah berkat salawat. Nah, oleh karena itu salawat itu jangan ditinggal-tinggal. Kita membesarkan Nabi, niatan kemana aja? Niat aku hendak membesarkan Nabi, aku hendak bertemu Nabi, aku rindu lawan Nabi. Kenapa gak bertemu Nabi? Supaya karena Nabi nama nyampaikan lawan Tuhan. Karena wasilah yang besar untuk kita berhubungan dengan Tuhan. Kada bisa langsung hendak mau nemui Tuhan, musuh orang besar juga. Dan Allah Subhanahu wa taala kada bisa kada tahu orang lainnya. Karena yang lain itu bisa ada salah, ada bujur. Nah, tapi kalau Nabi Muhammad kada campurannya. Bersih, saleh, tahirun, mutahhar. Tahir mutahhar Nabi Muhammad. Mahid dzunub. Syafi'ul lil mudnibin. Miftahul jannah. Ayo Nabi Muhammad. Siratul mustaqim, nur. Apalagi mukhil asarat, dalail khairat. Nabi semuaan diberikan Tuhan gelar kepada sang kekasih Sayyidina Muhammad. Nah, si jining ini berhadapan lawan Tuhan, langsung Tuhan kada pernah istilah rumah itulah 24 jam kada pernah bertutup untuk Sayyidina Muhammad. Istilahnya jika berumah itulah 24 jam kada pernah bertutup rumah itu. Untuk Muhammad ya Tuhan terbuka terus. Tapi ternyata Muhammad kada pernah berpisah lawan Tuhan. Kalau kita kan bisa juga nang 24 jam berarti kita bisa di luar rumah kan. Ada Nabi Muhammad kada lawan Tuhan kada pernah sijin sedetik pun, seapapun kada pernah torpat ain sekejip mata Nabi Muhammad kada pernah terpisah lawan Allah Subhanahu wa taala.